Manu khan nisina bishi bia hoina najai bhal na. Buri ama khan nisina dikhe toh moi toh. Sabi na. 3-4 months pregnant right now, I guess. Acha. Poila moi logote ekbar kotha kuri na gana kuri thaka chokra toh moi la brother toh etu ase. Na rukhi kena tai laga update olop dibo koi na video ena loa la ase dei. Specially tai laga manu khan Sumi tribes khan tai ki kuri ase na koina bhabna kuri thakibo. Toh 2 weeks already hoise ministry te, bahar phale outreach birai na. Etia 3 weeks wala aru continue kuribole ase. Toh juakali Sunday, I mean Sunday, right? Sunday evening te aru ghurai ahise. Etia this week tu yate aru thakibo. Toh tai la update, short update tu eneka di di ase. Etia tai para chuli kati ase moi laga. Kunba manu khan ami la naam janibole mon thakibo naki? Tai la naam tu Nikato, right? Yeah, Nikato. Nikato. Moi la profession chuli kata ase. Tamal kare ase. Olop, kina kobo? Olop jani thaka na. Eneka kata la. Iman bhal para katibole najane. Ki parai ase, etu loina mohan bishi kura ase. Hoitu, hoitu. Moi tu every after 2 months, nohole 1 months piche moi chuli kate toh. Phat phat lamba hoi jai na. Aru chuli lamba rakha toh bhal nalage. Katibole manu nai yate, kun bi nai. Bacha la, bacha khan sob la toh moi kati thake. Etu din khatra katise bacha khan la na. Kiman ta katise? More than 20 some. Etu din toh kobo gole ami din toh duijon ase kobe. Ekbar moi din bhar kata ase toh. Tahan sob la. Rati din na dukh paise. Hat bikhai toh. Hat bikhai, komor bikhai. Ei, boga chuli ase? Hoi. Are? Hey! Time poncha ase de. Bura hoise de, bura hoise. Time poncha ase de, ola ola. Ghor pra ola ola time poncha ase de. Olop jaldi kuribo lagibo. Hoise na? Aro May date 9 te moi la birthday ase de, Satian. Oh, kali na, kali. Kali May date 9 ase to. Taila birthday te ki treat kurile ase, sob manu bi rukhi ase. Kota mangso mora ni, kota. Especially moi internship aha khan na. Ki khabo na, ki khabo, ki khabo. To ready kuri rukhi ase na? Ready kuri ase de. Sabo, sabo. Time pahunchile janibo. Chalo. Hoise na? Kiba, ki movie te ho? Ki naam movie te, ki naam? Ei jani na? Are, hoise, smart hoise de. Bishi handsome banai dise. Etia sapha kuri gel khan lagaile na, bhal hoi jabo. Thank you so much. You're welcome. Before, after, kena nalai. Abi update di dibi na. Kita? Apni la manu khan ke. Moi la manu khan. Etu la Satian thakibo na. Hello, my family members. Puila bishi comments ahise, etu tu moi karne nohoi, hoile bi brother karne. Comments bhal bhal bi ahina ase, bia bi ahina ase, hoile bi tai bi bia pa nai, acceptable ase, enaka thaka ase koina, etia bi etu dialogue mari thaka ase. And then at the same time, it is a great testimony also. Na, enaka bishi enaka thakise hoile bi, etia tu sabi na, kiman bhal manu hoise. Very obedient also, and bishi sundur bi hoise. Gunda boss thakise de, gunda boss. Sob manu pra sabo mon nathaka na class te na. Ena thakise toh. Hoile bi moikhan Isor la, moikhan nijor surrender kurina Isor la samne ahishe koile toh Isor pra. Isor pra moikhan ke morom kura nishina manu bi ena morom kuribo na. So, I don't regret at all. Though, yes, of course I regret, but It is all for my betterment na. To, ena ase. Mota manu ase, olop to badmas thakibo. Badmas. Hoile bi na, ekta komo jat na. Ki ase? Badmas kurai na, testimony bishi thake. Hoi to, hoi to. Nohole na, experience na, full of experience. Hoi. Nohole to badmas nathakile na, life te ketiaba manu ki kuri ase etu najanibo. Etu karne yate bi birabi, tate bi birabi. So that you will know what is good and right na. Holi holi thakile to etu to bhal ase, bhal ase na, hoile bi manu bi ki kuri ase etu bi janibo lage na. Acha. Etu dunia te thaka time te ba. Hoile bi, once you know what is good and bad, you should never repeat that same thing. Yeah. Hoile bi najani na thakile to try kuri when you are young, but know that God is watching you, yeah? Etu common. Yes, yes. While you are youth, enjoy your life, but know God at the same time. That's what I want to say. Tai to koi jaise kiba to, brother New ka to. Komai ase niki? Tai, najina, boys na ki opor. Thik ase, thank you, chuli kati dia nam de. Welcome. Etu ekko dibole nai, kali birthday ase, tate ekta chewing gum hoile bi. Kali kutta mura wale ase, sai thaki. Hoise, kutta loina etu kina kuribo? Kali kutta taila birthday te kutta mara wale ase, man. Uncle, update dibo. Uncle, kutta mangso khata hai? Ha? Nahi khaya hai. Etu to aro amar la uncle cookman ase. Tai to dukh pai na, sabi na, kineka style te ghumai ase. Dikha hai kya? Aro tai laga Pulsar. 150. New model. Uncle, kutta mangso kabhi bhi nahi try kiya? नहीं, कभी भी ट्राई नहीं किया। तो कल हम लोग मरने वाला है ना। विटामिन है, विटामिन। विटामिन ना? इसको दिलाया उसको। वो कल एक लेकर आया था ना हम लोग। हाँ, हाँ। वो वाला नहीं। वो वाला? नहीं, नहीं, नहीं। हम लोग का घर में एक व्हाइट कलर है ना, व्हाइट वाला। Guard. Guard, white एक है ना। तो वो वाले इसमें। Etia tuition lobole ase, tuition students khan ase. Chuli kati na khatam hoise, chuli kati khatam hoile etia tuition start hobole ase. So guys, aji la short update tu imane ase, specially moi la brother naam pahori thakibo. Moi la brother Nikato. Nikato tai Sumi community la ase. To tahan ministry te aha laga etu 1 week major te tahan bahar te jai kena ase. To tahan ja la jaga tu ekdom olop remote area type te ase. Hoile bi not exactly remote area, hoile bi koina network laga problem ase number one. Aru number two te pani laga problem olop ase. To tahan bi olop experience hoi kena aise. Manu kiman manu kinaka survive kuri ase, etu experience hoi kena aise. Etia tahan tu just 1 week, ek hapta major te tahan tu dukh paise. Tahan dukh pa nai tu nakobo. Sidai sidai tahan bi koise, 50,000 tu bap re, ekdam sas bon hoi ja nishina, ekta eman dukh pai na tahan bhabna kurise, kinaka jabo na, kinaka ek hapta tu kinaka khatam kuribo na koina. Hoile bi koi kena Isor la morom pra sob tu ekdam bhal pra jai kena adjustable kuribole pari kena khatam hoina aise koina enaka update di dise age te. Aru etu tu tahan tu ek hapta he thaki na aise hoile bi koina bhabna kuribi, tate kiman manu, kiman family khan tate pani dukh pai na, etia tak network bhal pra napai kena, etia eman enaka halat te buhi ase. Hoile bi koina tahan eman bhal pra Isor ke biswas kuri kena, Isor la kam kuri na buhi kena ase. To apni khan bi prarthana kuram de, enaka alag alag jaga te kiman manu enaka dukh pai na ase, tahan karne bi prarthana de hodai madad kuri thakibi, hodai yad kuri thakibi koina etu bi janai di ase. Etia etu thaka, moi thaka etu room tu hoile tu bacha khan laga dormitory ase, bacha khan khuma la bisna room khan ase. To yate moi etia last ending video tu enaka loi di ase. To aru last ekta bhal khobor ase. Kali 9 May te moi laga birthday ase. Aru kiman years te moi step in kurise, kiman years te moi etia hobole ase, etu tu kali he moi apni khan ke declare kuri dibo. Etia koile bi bhal nohobo, etu karne kali moi etu clarify di dibo de koina etu janai di ase. Kali laga birthday kinaka celebrate kuri ase, ekdam simple hoile bi apni khan ke moi update dibole mon ase. Etu karne prarthana te yad kuri thakibi, aro kali la program apni khan ke update kinaka hoile moi dikhabole try kuru de koina apni khan sob ke etu janai di ase. Biswasi manu khan apni khan sob ke ekjon ekjon ke prarthana kurina madad kuri thakibo de koina etu janai di ase. Last tak sai dia karne aro bi apni khan ke narukhi na dhanyabad di ase, thanks di ase. To narukhi na moi laga video te kiman jon ma sai ase, share kuribo napahoribi aro subscribe kuribo napahoribi. Aro jodi apni bhal lagise nohoile kiba ekta kobole mon ase koile tu comments dibole pare. Comments nadibo laga etu eku kotha nai. To comments dibole pare de koina etu bi janai di ase. So bye bye.